en mi canal. Hoy vamos a hacer, como mañana empiezo clases, hoy vamos a hacer un... vamos a estar mostrando mis útiles. Y esta es mi mochila de Boca, porque soy de Boca. Bueno, corto un poquito. Y bueno, acá vamos ya a abrir la primera... primero abrir la parte más pequeña. Acá tengo el tupper. No tengo nada, básicamente. No tengo nada. Pues mañana, recién. Y yo ya quiero ir. Arre. Bueno, sí quiero ir. Esta es mi botella con sticker de Boca. Pongo acá, ¿no? Acá hay algo más. ¿O no? No hay nada. Pensé que había algo más. Acá ya hay más cosas. Upa. Acá tengo reglas. Y vamos. Y bueno, acá está mi carpeta del Barça. Dice Gabriel, mi nombre. Y por acá está, creo que mi otra carpeta. Porque tengo que llevar dos carpetas. Sí, porque estoy en cuarto grado. No me importa si dicen que esto no es mucho. No me importa. No les pregunté. Así que no me importa. Para los que están en primero, en segundo y en tercero, les voy avisando. Cuarto, es muy difícil. Es difícil. Y acá está mi otra carpeta del Barça. Acá está lo de matemática, todo. Ahora vamos a mostrar mi cartuchera con la cosa con la etiqueta esta del Barça. La cartuchera. Acá tengo muchas cosas, varias cosas, ¿sí? Acá tengo la lapicera con borra, la plasticola, la tijera con la etiqueta y por acá está mi sacapuntas. Acá está mi lápiz. Acá están los colores. No los quiero sacar todos. Están los colores. Acá están. ¡Ah, no! ¡Se cayó un color! ¡Se cayó un color! Listo. Acá están los demás colores. Y este color también pasa que se cayó. Se está cayendo cada rato. Y bueno. Y acá hay más cosas aún. Espérense. Cálmense. Acá. Tinta. Los repuestos. Porque si se me acaba la tinta. La goma. La goma, sí. La goma. Que es muy larga. Es larga. Y acá lo que... ¿Por qué está abierto? Pues, espera, lo cierro. Lo que todo el mundo pide en segundo y tercero, liquid paper. Acá, liquid paper. Y ahora vamos a guardar esto. Corte. Ay, corte. Y ahí no me salió. Corte, ahora sí, corte. Y bueno, eso fue todo. Y ahora vamos a hacer otro corte más para mostrar cómo me queda. Y bueno, así me queda la mochila. Uy. Va. Así me queda la mochila. Ahí ven. Bueno, no. Se cayó la cámara. La cámara. Lo mismo. Así me queda. Bueno. Y ahí vieron cómo me queda, ¿no? Bueno, bye bye. Nos vemos la próxima.